thokti. Phalnok bathai somai. Khor begun bathai romani to khor begun buphang torkha. Ye. Khum naithok masa. Mukhe dalia. Naithogo. Masa. Uski, uski, jiski, miski. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Wala. Phone bag. Nwng tabuk bag wala. Phone kwrwi phone, phone ni bag. Phone bag, mobile bag. Phone bag, to ni phone bag kwrwi. Tongo, nije struggle khaiwi naini muchukle. Ang bwswk jora phari kana phari ang kisa nai kana mokol bai. Bap re bap. Na, tini salsani bising paina. Tarpore imo rwna. He, imo khai, imo rwgwi paikhai, kuphur khai, kuphur kabang khai rwna le. Nwng sobo? Oh no. Ta khai. Pik. Naithokti. Pik. Rokol khang. Gori, gori, gori. Gori, gori. Gori, gori. Gori, gori. Tabuk current bo thalai nai diba? Gori, gori. Gori, gori. Gori, gori. Gori, gori. Gori, gori. Gori, gori. Yeah. Bukhor kiting saka, ano bukhor kiting. Tini hopung thani walo ano. The next day. Chini barini moi to tabuk mama kholka. Phalnok bathai, somai bathai. Chikno yaya wngjak bithi rwgo. Khor begun bathai. To imo khai gur kuchu mama tini bolwi rwmani to khoro begun buphang torkha tongni bagwi mama wafri khai rwjak. Watwi rwini wngkha, watwi, watwi, watwi kalaini wngkha. Mamani khum. Ye, khum masa masa khai berejak. Mwkhang sijia, mamani khum bo langka. To mama struggle khaiwi isu khum naithok masa khaiwi bono khaikha tangkha. To kisa kisa wngbai ha khaijak, to bisi khai mansiya. To mamani khum ine kho imo naithok imo twi khai imo watwi sijak mano ma? Sijak mano. Imo khai Chandra Mallika. Bo bini mo be khum bo. Omo khai dalia. Imo bo naithogo. Imo masa. Mama tei khum khamsa. Ine kho imo porio kabang khaiwi kisa aphuru kocha khai tongo. Nini gangala ta. Joba. Sundoi. Oi, sakung pakla, usundoi dala. Wow, gangla dala mo thoi paijak, thoi paijak, thoiwi. Bathai rok khora kalaijak. Nini bathai khora kalai mani gangla. Chwng dalo bo chajak. Khabo khaya no mai mo thogo. Thokjago ang gangla dalo no. Mane bathai ni nai dalo se thogo. To buisu phai do guys. Guys. Sitra kali wngkha sitra. Sitra ma. To buisu phai do, happy buisu advance jotono. To buisu dayo bisi katalo. To buisu go Chini Tripura borokni je ritual tong, cultural tong, chwng so chwrokbo bosoro waisa phaikai chwng je chini Tripura ritual tong, cultural tong, chwng chini reality taio naini musugo. So nungwi chwng bwswk wngjago. To hambai jotono. Bana bolo, bana, bana, bana tino. Sipor. Gamla.